Selamat bertemu kembali kepada semua rekan-rekan yang ada di luar sana. Sekali lagi kita bertemu dalam edisi soal jawab paranormal. Dan kali ini saya akan menjawab satu lagi soalan daripada seorang pengunjung yang bertanya, kenapa kita tidak boleh berkomunikasi dengan roh secara langsung? Nah, ini adalah soalan yang juga sering ditanya. Salah satu misteri terbesar dalam kehidupan manusia adalah transisi ajaib yang dikenali sebagai kematian, yang menjadi penghujung yang pasti bagi setiap orang yang masih hidup dalam dunia fisikal. Menariknya, transisi ajaib ke dunia astral ini bukan sahaja di luar imajinasi kita, tetapi juga membawa fenomena paranormal yang berkaitan dengan misteri kematian yang sinonim dengan misteri kewujudan hantu. Oleh itu, misteri hantu telah lama dikaitkan dengan misteri kematian yang menjadi sumber ketakutan di kalangan kita yang masih hidup. Walaupun takut terhadap transisi ajaib ini, namun ramai yang masih berminat untuk mengetahui sama ada kehidupan selepas kematian itu benar-benar ada. Sebenarnya tidak ada keraguan sama ada kehidupan selepas kematian itu benar-benar wujud ataupun tidak. Malah fenomena hantu sebenarnya membuktikan kepada kita bahwa setiap yang hidup mempunyai daya hidup yang terus bertahan selepas proses kematian. Oleh itu, kematian hanyalah istilah yang merujuk kepada kematian fisikal. Karena kematian itu sebenarnya hanyalah satu transisi yang membolehkan tenaga yang hidup beralih dari satu tenaga ke satu tenaga untuk mencapai kewujudan yang lain sebagai satu tenaga yang tulen. Malangnya apabila seseorang itu melalui proses kematian, dia tidak lagi mempunyai deria fisikal, tetapi kini mempunyai deria astral. Sebab mengapa kita tidak boleh berkomunikasi dengan roh secara langsung adalah karena mereka telah kehilangan apa yang kita panggil sebagai deria fisikal. Dan dalam dunia roh, deria yang dimiliki oleh roh adalah bergantung pada deria astral. Sedangkan kita yang masih hidup bergantung pada deria fisikal tradisional yang terhad, melainkan kita mengaktifkan deria yang keenam yang kita miliki. Selain daripada itu, kita tidak boleh berkomunikasi dengan roh karena mereka tidak lagi mempunyai deria fisikal. Dan kita melihat mereka hanya melalui pantulan keinginan berdasarkan niat yang sama untuk menghasilkan frekuensi yang sama bagi membolehkan kedua-dua belah pihak berkongsi ruang dan waktu yang sama bagi membolehkan mereka berkomunikasi. Namun kita masih mempunyai satu alat komunikasi yang lebih utuh,
tanpa memerlukan perkongsian ruang waktu. Yakni kedua-duanya, dunia hidup dan roh mempunyai satu deria yang sama, yaitu minda. Karena minda adalah pintu untuk menghubungkan banyak sumber dalam alam semesta yang disambungkan dalam komunikasi sejagat yang tersedia antara mereka yang masih hidup dan dunia roh pada dimensi yang lebih tinggi. Dan hubungan ini dikenali sebagai komunikasi telepati yang menggunakan kuasa minda sebagai penghubung untuk mengakses. Informasi dikenali sebagai conscious mind, subconscious mind, dan superconscious mind. Walau bagaimanapun pada kebiasaannya, apabila kita berjumpa dengan roh, walaupun kedua-dua hadir dalam ruang yang berbeza, tetapi kuasa minda ini dapat menghubungkan persekitaran yang dikongsi, semua niat dan fokus menjadi satu, yakni menjadi pemikiran singularity. Oleh itu sebab ini kita dapat melihat roh, tetapi tidak dapat bercakap dengan mereka, kecuali kita memahami konsep telepati yang menyandarkan hubungan dua hala melalui pemikiran singularity. Fenomena ini benar-benar serupa dengan melihat pantulan seseorang dalam cermin, di mana kita dapat melihat seseorang tetapi kita tidak dapat bercakap dengan orang dalam pantulan itu, walaupun kita dapat melihat. Walau bagaimanapun ini tidak bermakna bahwa batasan ini menghadkan komunikasi antara yang hidup dan roh. Karena kedua-dua pihak terus berkomunikasi antara satu sama lain, tetapi dengan bantuan. Bantuan daripada mereka yang mempunyai kebolehan psikik, yang mempunyai kebolehan clairvoyant, yang boleh berkomunikasi secara langsung dengan roh. Sementara itu selebihnya, kebanyakan kita yang tidak mempunyai kelebihan, yang deria keenam tidak diaktifkan, maka kita perlu bergantung pada teknologi dan perhikmatan mereka yang psychic, clairvoyance, dan juga medium untuk membuat hubungan dengan roh. Nah, itu adalah antara sebab mengapa kita tidak dapat berhubung terus dengan roh. Jadi saya harap jawaban yang saya berikan ini sudah dapat menjelaskan kepada rekan kita yang bertanya tentang mengapa kita tidak dapat berhubung terus dengan roh, sebab yang saya telah sebutkan tadi. Jadi itu saja untuk edisi kali ini. Sampai kita bertemu lagi di dalam edisi yang akan datang. Terima kasih.